Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, betemu menyadi kitai ba tusun kelapan ensera Jebul enggau Pungga ari menua Panggau Libau tu kujung ke agi. Rindu ga ninga ensera tu. Kebuah aku ke nganjung tu lalu mayuh menyadi laban kar tembu ke aku. Ha nya iya laban udah danji ku enggau Albert anang lama ndai buh lama chukup lu tusi ambis ke aja. Ti dulih nusi ambis ke iya. Pia deh ku jaku ba iya ensera enda panjai. Tang ba iya pemanjai tu peda aku menyadi. Tang enda ngawa au aku nguji ngambi sekedua tiga hari ensera tu laban aku enda tau bula ke semaya enggau iya laban tu karya iya. Ketambah mega utai tu danjung ba whatsapp menyadi enggai ke lenyau. Nya alai enda tau enda lalu ditusi. Kadang-kadang telipun kitai mayuh macham mayuh ulah ha nya ke dikira kitai. Em nya alai aku enggai enda nusi iya. Nyadi tudah jebul enggau pungga ke ninga ini burung tiung bejaku. Iya ke enda tau enda bini di ga jebul. Laban di enda tau lama diau da Panggau Libau. Pia ku jaku. Iya ukai orang Panggau. Em tang mia tu dambi ke Panggau. Nya ai kebuah meka nya. Nya alai enda tau nang ngiga menua iya empu. Dipelaba ka aku menyadi laban aku ke empai ke baruh kin scroll ke baruh kin ke whatsapp tu. Bisi da danjung iya baru. Pagi tu pen mega bisi nganjung baru sambung iya. Utai tu engka udah da runding Keling enggau Kumang peba aku. Ngasuh jebul tu ngentap kediri empu. Iya ba agih ensera tu ko Kota Kunan nemu. Ngai ko madah dulu. Engka utai tu udah derandau orang Panggau. Engka pungga tu ngulu ke iya kitai enda nemu tang engka amat seduai ngiga bini ka. Ha tak titih ko menyadi au. Ha. Nya alai ninga indai tuai orang nya tadi ke madah munyi nya. Nya tudah jebul lu nyaut. Ini ko ati ko din. Empai aku tu ka bebini taja udah bujang. Agi belala endar bayam pengidup diri empu. Belelang lalu bedau, matau menua orang lalu mega bedau. Nya. Kengka aku ko kepangau ke nyelalu asuh bini. Keni ku ngidup ke anak orang pia ku tudah nyebul. Ii, kati ku rinda bini gad. Enti di mulai ke diri empu ngagai menua orang belelang ba menua orang ba bilih sapa anu di diau. Gedi udah ninggal ke menua lama kita. Nya udah jaku di udah dipansut ke di ba mua kita serumah. Pia ku tudah aaa ini tiung bejaku enggau jebul. Amat ga nya, nya ga runding tudah jebul. Nyadi enti suba udah terapuh orang kumbai ira parai da menua din. Nya alai enggai ke buya ti enda tau agi pulai ke menua nyin. Menua lama kita. Ka pendang idup diri empu ba menua baru. Pia ku tudah ini tiung. Nyadi tudah pungga enda munyi. Engka iya mega nemu ati. Utai tu endang sentang pengidup tudah jebul. Tang enda mega salah. Enti iya tetemu ke indu pungga laban maya nya segi bujang. Haa. Tu meh maya peluang. Nya alai tudah pungga lalu nimbal indu ini tiung. Eti baka nya. Tentu di udah nemu ni bagi indu ke patut. Engka di empu nyebut munyi nya, nya alai ke nuai ke datai. Engka di ke nemu dini kini ke tunga tuju menua ke patut bini ke nuai indu ke menua nya. Pia ke tudah pungga ga bejaku nentu ke utai ke padah ke tudah ini tiung. Lama ini tiung enda munyi menyadi merati ke mua seduai dua nya ka amat nemu. Udah nya tudah jebul bejaku baru. Enti segi amat di udah tetemu ke orang nya. Lapa di empu enda ngemai kitu neh ngambi kami enda pedis mindah bejalai. Opo. Kemaya indu kala ngiga laki? Laki mengiga orang ke indu ke bini. Pia ku tudah ini Tiung. Aku ga tiap hari terebai kalat-kalat mindah kati ke ku enda nemu. Nyin palik dikin nyin. Sepiak bukit ketiga ta bukit siti kedua ketiga nyin sepiak nyin bisi ah menua orang. Agi seduai da datai din baru seduai nemu menua ke padah ka aku. Jauh nya. Ti pejalai sehari tu enda nemu ku ni penyauh iya ti bejalai ti seduai di bedarat. Tang aku terebai empat hari enda ku datai din terebai. Enda tau enda inggap lelak pia ku ini tiung madah seduai dua nya pooh terebai lama anang ke bejalai. Mayuh menua da pansa ini ih mayuh. Tia magang uchu. Tau tiki ni rumah panjai mayuh. Ti enda salah aku nyentuk ngagai ujung bukit ke padah ka aku nya enda kurang ari tujuh buah rumah panjai. Sama bela bisi indu mememanak memagang. Bajik manah. Tap mandai seduai milih. Ba siti rumah panjai enda kurang ari ke puluh iku indu dara. Aa. Enda salah. Tang garis ujung seduai di nyin. Rumah panjai ketujuh din. Nya menaka seduai timpuh seduai di patut ngiga bini. Kelebih agi di nyebul. Enda tau enda. Entara tujuh rumah panjai nya ni ke ka dipilih. Nik barang ko di menya mintar ngiga iya. Pia ku tudah. Tetu ini burung tiung reti nya tadi menyadi tudah jebul enggau pungga enda tau enda natai keterimpu ngagai tujuh buah rumah panjai. Haa seduai iya ke ngiga indu ke patut. Nya alai lalu berunding seduai hari mega nyu lemai. Au mega ini. Tau berengkah hari rumah panjai keterubah mah kenuai nyentuk ketujuh rumah panjai kenuai ngiga orang ke patut. Pia ku jaku. Nya alai lemai nya lebuh tudah jebul ke kediri merindang ati malik utai ke baruh ke ujung kin. Dia tudah pungga lalu berandau enggau ini tiung enda dedinga tudah jebul. Amat ngasuh aku bini wai. Iya nadai ngasuh diri bini dia. Kebatang tadi ngulu ke jebul. Kita orang Panggau Libau endang dah bisi ungkup. Jebul nya ulu ka. La ke empu ngiga. Tang enda salah. Enti ba pejalai dih bisi tetemu ke orang ke patut. Nya ke badas agi. Nya meh ku aku ini. Indai aku nyabak dui-dui ninga adi bejaku ba atas perabung madah ke ku bujang belama. Aa. Reti nya tadi sama seduai enda tau enda. Ngiga. Giga. Anang enda ngiga kala ke patut ngiga. Perening meh bemanah ka. Iya tebajik magang ah. Ke dipeda aku, ku aku. Pia ku ini tiung bejaku enggau seduai iya. Au ti bekenya pegila mupuk kami duai ini. Aa ti seduai deh mupuk ke ingat ka tu perening belama puchuk tapang nya. Ari tanju nyentuk ke tujuh buah rumah panjai. Ke ingat ka perening kitu ke hadap iya nyin bukit sigi nyin tiga buah bukit. Tang entara tiga buah bukit nyentuk ke sepiak nyin tujuh buah rumah panjai. Enda entu dipeda rumah panjai ari tu laban rindung daun. Tang enti dibediri ari tengah tanju ulih dih meda utai ke bekijap dengkah aku tu pia ku tudah. Ini burung tiung iya lalu manggai ke atas tuchuk atap iya. Batu batu ke bengeling. Pu silau deka ke panas menyadi. Nya alai tu ke tenggau seduai ke ingat ka ngambi ke enda tesat, ngambi ke enda bebiuh bejalai jauh. Pulai ila batu tu perening. Nama betekilap iya menya tunga menua kitu ngambi jampat datai jampat pulai. Pia ku ini burung tiung ngajar seduai iya. Gaga endar seduai iya menyadi ninga burung tiung nya madah ke seduai iya utai ke patut. Di enggau ini, ku tudah Jebul. Nadai aku enggau, endang enggau. Enda ibuh enggau pa aku. Kapa aku ka enggau. Ku mayuh pengawa bukai. Pia deh ku jaku. Ninga ini tiung ke munyi nya, nya seduai enda mega entu ngarap kini tiung baik agi ini tiung udah bepadah. Madah lalu nyebut utai ke patut. Nya alai semalam nya agi dia seduai menyadi agi begulai enggau ini tiung. Iya menyu pagi siti pandak kitai cherita nya baru seduai angkat dani. Seduai lalu madah ngagai ini tiung. Mupuk tuai iya ini. Mupuk ninggal ke endur tu. Napat ke rumah panjai keterubah. Pia ku tudah jebul pungga lalu bejaku mega. Mupuk mega ke nuai wai. Kati ka kundang nguai kedi-kedi bemadi enggau ipar aku Kumang Panggau Libau. Nya aja meh chara aku nyebut. Au nadai salah nya pungga nadai salah. Sigi baka iya. Kitai orang Panggau tu enda sebaka enggau orang bukai. Em. Nya alai lalu nurun seduai iya ari puchuk kayu nya tadi dah begadai-gadai seduai nurun ngena tali wi ke panjai endar. Dulur ke tudah ini burung tiung. Udah siku dulur ke baruh datai da tanah. Nya baru siku agi. Dulur ke mega ari langkau ke baruh kin pu jauh endar baru datai da tanah. No, nya alai naka nya dulu kitai menyadi au nganti ku nyambung agi. Anang irau. Terima kasih.